Toma este té adelgazante, quema grasa y es excelente para las funciones de tu intestino. Para hacerlo, necesitarás un copo de agua, una cucharada de jengibre en polvo, 2 ramas de canela, 10 clavos de la India y media manzana. Llévalo al fuego y deja hervir un poco. Retira los ingredientes, cuela y listo. Puedes tomarlo caliente o frío. Si quieres perder peso comiendo lo que te gusta, accede a la bio del canal.